Cathiang a kan sakpiaktu naunu Esther cungah lawmhnak tampi kan nei. Aw-azai a nunnak Pathian nih ramcah hmang chin lengmang ko seh ti kha ka hmun chim ka duh. Tuzan hi keimah caah cun a zan hnihnak a si i thawngṭha hrawmṭi dingah Baibal kai thimmi cu Johan Thawngṭha dal 15 caang khat in caang nga tiang hrawng kha a si lai i keimah nih ka seremnak tiang kha ka van rel lai. Johan Thawngṭha dal 15 caang khat in ka van rel lai. Mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka Pa a si. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha a tan dih hna i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna. Nannih cu ka chimmi kan chimhmi hna bia thawngin nan thiang cang. Keimah ah hin i peh u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai khawh lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i A nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Kan Cathiang relmi siseh law tuzan hi Jesuh Khrih nih amah hmurka tein a chimmi a si i hihi kan rel fatin te midang nih an rel fatin te zong hi kan nunnak ah thlacam bu tein ngaih ahcun Jesuh Khrih nih bia a ka ruah ti tluk in ruah khawhmi Baibal cang a si. Zeicahtiah Baibal cacang tam deuh hna cu Jesuh nih a ti, a ti, a ti, cutin a ti ti bantuk kha a tam ngai. Nain hika Baibal cang te cu Jesuh Khrih hmurka chuak biafang te lawng a si caah hin midang innchungkhar lebang ahcun mi pakhat nih palh lo tein duhsah tein rel i midang vialte nih mitchit bu in thinlung pek in ngaih dingmi Baibal cacang khi a si. Baibal cacang sunglawi taktakmi a si. Jesuh Khrih bak nih bia a ka ruah ko ti tluk in kan ruah dingmi Baibal cacang te a si. Hihi mi tampi nih a ruah kan hngal tawn lo. Mitsur ruang ka si i keimah he ai pehmi ka nge pawl chung khan thei a tlai lai i keimah he ai peh lomi hna cu A ka ngeitu a simi ka pa nih cu nge a carmi thei a tlai lomi cu a cik a cik hna lai i mei chungah a paih hna lai ti kha hika dal 15 chungah kan hmuh khawhmi a si. Le mah cu Baibal caang kan pemh deuh hlan ah mitsur ruang a nge ai peh timi thing nge peh timi Kawl holh cun kainset vei ah Theikung peh ning kong te kha tlawmpal van fianter ta hau. Anmah lio ah hin Jesuh Khrih chan lio ah cun an hmuh khawh bikmi inn pawng dumhau chung i an hmuh khawh bikmi cu mitsur a si. Zeicahtiah mitsur hang le changreu kha an thaithawh an zanriah a si caah mitsur ruang le mitsur kung mitsur thei hi an hmuh khawh bikmi a si. A nge tete an zami an tlai kha atu lio zong mitsur a tlai cuahmah lio si i a fiang ngai ko. Le kan nih mitsur hi cu hlan ah tampi kan cin lo caah seipyuzi cinthlaknak lei zung le kan pa le mithiam sang hna nih cun thei an rak peh. Cucu apple maw, piar maw, sachuma maw khakha an peh tawn. Zeiruang dah an peh ti si ahcun Amah sachuma te pawl ei awk a simmi theikung nih hin vawlei chungin vitamin a dawp tikah hin a thazaang a der deuh i thei ṭha ṭha par ṭha ṭha hi a chuah kho tawn lo. Cucaah cun khi. Minung nih kan cinthlakmi a si lomi ramtang i amah keu te i a keumi thingkung hi vawlei vitamin dawp a ṭhawng. Vawlei vitamin dawp a ṭhawng i an an kung zong a ngan, an ṭhan zong a ṭha. Cucaah cun ramtang i a keumi vul kung kha an va kawl tawn i vul kung te kha an lak i mah cu vul a nge te cu an euh i sachuma maw piar he maw mah cu ka an euhnak zawn te cun an peh an peh i ṭha tein fek tein an ṭem le kha bantuk a tuah tawnmi hna nih an kan chimh ning ahcun mah cu vulkung ramtang i a keumi vawlei ti dawp a ṭhawngmi vitamin dawp a ṭhawngmi vulkung chung i a nge kan van euh i a ummi te zeidah si ti si ahcun a thing a sa taktak le a lenglei a hawng karlak i a ummi a nal te khi a nal te khi um cucu anmah mirang nih min an sak ning ahcun cambium an ti cambium an ti le cute cu um ma cu cambium vulkung i ummi cambium le piar kung i a nge kan van cikmi chung i a hawng chia le a thingsa karlak te ummi a cambium te kha ai tong ai tong i fek tein an ṭem tikah nunnak kha a nei cu tikah cun vawlei tang i vitamin ṭha vialte kha vulkung nih a van dawp i khoika dah a kuat ti ahcun amah a nge in ai pehmi piar kung ah khan a hei kuat. Piar kung a hei kuat tikah piar nih amah te i a rak i dawpmi le a rak i lakmi vitamin phun si loin cunak i a ṭhawng deuhmi a tling deuhmi vitamin kha vulkung nih khan piar kung ah cun a hei kuat tikah piar kha a thei a ṭha, a thei a lian, a thlum, a thaw. Cucu sehpiuzi pawl nih thei an peh ning, thingkung an peh ning a si. Le Jesuh Khrih nih mitsur ruang ka si i keimah hin i pe u a ti tikah hin a fiang ngaimi cu keimah loin zeihmanh nan tuah khomi um lo i minung ṭhatnak cu zeitluk dah a si a theih tuk. Minung zuamnak cu zeitluk dah a si a theih tuk. Minung ṭhatnak cu zei vial tiang dah a zat a hngalh tuk. Cucaah cun minung kan sining in minung kan sining in Pathian lunglawmhter khawhnak taktak kan neih khawh lo tikah minung kan sining in caan saupi caah ṭhatnak kan neih khawh lo tikah Jesuh Khrih a simi kan hrampi a simi vulkung bantukin a dong lomi vitamin ṭha a chuah khotu vulkung bantukin ṭhatnak le tlinnak le dawhnak vialte i a hrampi a simi Jesuh Khrih ah kan nun kan peh tik lawngah hin minung ṭhatnak kha si ti loin Pathian ṭhatnak Jesuh Khrih ṭhatnak kha a rak kai i Jesuh Khrih he ai pehmi hna nun chungah khan Jesuh Khrih tlinnak le ṭhatnak kha a va lut ve i Jesuh Khrih ai pehmi nun kha Jesuh Khrih ṭhatnak le tlinnak nih a va thuamh. Cucu Jesuh Khrih nih keimah hin i peh u a kan tinak chan si. Khrih chungin Khrih chungin a rung luangmi tlinnak kha minung nunnak ah Jesuh Khrih nunnak le minung nunnak kha hitihin ai peh cang caah Jesuh Khrih in a hung luangmi ṭhatnak le tlinnak kha minung nunnak chungah a va lan tikah minung cu ai thleng lo. Kan pehmi nge cu ai thleng lo nain a chung i a thlumtertu le a ṭhattertu le a dawhtertu cu ai pehmi nge ṭhatnak kha si ti loin a hrampi a ṭhatnak kha ai hrawm dih cang. Khakha Laimi nih tam deuh nih Jesuh Khrih i peh ning cang kan thiam lo tikah hin kanmah zuam in kan i zuam tikah kan khua lei le bang ahcun voi sarih hrawng a piangtharmi an tampi. Zeicah ti si ahcun an ṭhatnak nih a tlinh lo tikah hin Jesuh Khrih ah nun peh taktak lo in zudin van ngol, khaini hmawm van ngol, lihchim te hna, hrokhol te hna, inn i um sawh te hna van ngol i Pathian le i van i pek vial tiang kha thlarau mi sinak ah an ruah tawn caah kum le khua a hung sauh tik i kum le caan a hung liam tikah cun ai minung sinak kha a dih lengmang. An ṭhatnak kha a dih lengmang. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nun ah Jesuh Khrih ah ai pe taktakmi nun cu anmah ṭhatnak kha si ti loin Jesuh cawnpiak ning le Jesuh duhning in an nunnak vialte nun dingah Jesuh an peh cang caah Jesuh Khrih chung i a rak luangmi ṭhatnak vialte kha an nunnak ah theipar ah a hung cang. Cucu khi dah rat ti si ahcun minung cu minung thiamnak le hngalhnak ti dongh a thiam i dih le eh a hmangmi minung thil ti khawhnak chungah khan dongh a thiam ti lomi le dih le eh zong a um ti lomi Pathian tlinnak kha Jesuh Khrih tlinnak kha cu zumtu hna nunnak chungah cun a lut cang. Cu tikah Jesuh Khrih ah ai peh taktakmi hna nunnak ah cun nifatin te hi anmah nih cun thaizing ah zei thil ṭha dah ka tuah lai ti an hngal kho lo nain anmah mipum cu ai thleng lo nain Jesuh Khrih nawlngeihnak ah an sining vialte an ap cang caah Jesuh Khrih an i peh cang caah Ni a thar, nunning thar in an um. Thaizing ah nunning ni a thar ṭhan, an nunning a thar ṭhan lengmang i a dong ti lomi nun tharnak le lunglawmhnak kha an nunnak chungah hmuh khawh dingin a hung lang. Le tuzarh hi mission ramthar rianṭuannak he pehtlai in thawngṭha chim zarh a si i zan zan ah mission kong tlawmpal kan chim i Cu Jesuh Khrih nun ai peh lomi paohpaoh cu Jesuh Khrih a simi mitsur ruangpi ah ai peh lomi paohpaoh cu cik cacik i meiphu chungah paih ding tiah Jesuh Khrih bia bak a si caah hin cucu atu lio kan i cawnpiakmi hell tlak kha a si. Jesuh Khrih ai peh lomi paohpaoh Jesuh Khrih ṭhatnak ai hrawm lomi paohpaoh hell i tlak dih ding kan si tikah mission rian zong cu kan ṭuan i Cu mission nih rian kan ṭuannak nih mi thinlung ah Pathian nih thlua a van chuah i Jesuh Khrih he nun an van i peh tikah hin cu hlan i an minung sinak i an rak i zuam lengmang i a tlin bak an tlin khawh lomi kha Jesuh Khrih he fek te i ai pehmi hna nih cun an van tlinh ve cang. Cucu anmah ṭhatnak si loin Jesuh Khrih nih a ṭhatnak kha an nunnak ah a van luanh hnawh caah a si. Cucu Mission field i kan va umnak ah kan hmuhmi bianabia pakhat te van chim ka duh. Phuhlam timi hi Laimi miphun nih kan hman dih. Vawleicung miphun hi phuhlam a hmang lomi miphun kan um tuk rua lo ting ka ruah. Nain chaklei Laitlang pawl hi Pathian thawng in cu phuhlam te hna hi kan thlah khawh. Zeiruang kan si ahcun kanmah Pathian thawngṭha kan rak theih hlan le Jesuh Khrih kan rak hngalh hlan ah hin phu a rak hlammi kan si. Zeiruang dah phu kan i hlam ti si ahcun kan zumhnak ruangah a si. Zeidah kan zumhmi si? Kan unau pakhatkhat kha mi pakhatkhat nih a thah ahcun A thimi kan unaupa thlarau kha a thattu pa thlarau i a sal a va cang ti si cu. Mithi khua ah kan thlarau a kal tikah kan nun lio i kan kahmi sa vialte hna kha mithi khua ah sakap pa tiin hmai hngal ngai in kan va lut. Cu bantukin mi pakhat a thah khawhnak ahcun mithi khua a thlarau kal tikah a thahmi hna thlarau kha a sal an si. Mah cucu kan rak zumh ning si Laimi zumhnak ah. Cucaah cun a u a thimi hna unau pawl nih zeidah an zumh ti si ahcun mah a thattu pa Sal a va si dingmi kan unaupa thlarau tlanhnak ding ahcun anmah chungkhar thlarau he thlen hau. Cucaah anmah unau pakhat khat kan thah ve hna lawnglawng ah kan unaupa thlarau kha mithi khua ah anmah sal sinak in an naupa thlarau he kan thlen khawh. Cutin Laimi zumhnak um. Cucaah cun kan unau pakhat khat an thah tik hna ah hin thah ve hrimhrim kha Laimi kan nunzia a si. Cucu kan zumhnak he a pehtlaimi si i nihin ni ah Pathian Jesuh Khrih a cohlang rih lomi hna le Jesuh Khrih a hngal rih lomi hna nunnak ahcun atu kanmah Laimi phun ko ko hmanh ah thlanglei Laitlang ah minung tampi an um rih si. Keimah kum chung zongah pathum pali an i that i phuhlam ding in an i kawl cuahmah ko. 2015, 2017 karlak. Phuhlam ding in an i kawl cuahmah i hika ah Bible siang kaimi CCU i a kaimi kan unau pakhat zong kha a unau pawl nih mi an thah sual le a tlung ngam ti lo kha Hakha nupi nei beh le tu hi um colh ko. A va tlun ahcun thah ding a si. Nu hi cu an that hna lo. Mithattu chungkhar zong an an ah an ngaihthiam ko hna. Pa hrimhrim kha zuah lo ding. Pakhat thah cu pakhat thah ve, pahnih thah le pahnih thah ve. Cucu chaklei Laitlang zong kan rak si. Nain Jesuh Khrih thawngṭha ruangah cu vialte cu kan thlau khawhmi hi kan nunnak Jesuh Khrih ah kan peh tikah kanmah minung ṭhawnnak le zuamnak si ti loin Jesuh Khrih chungin a rami ngaihthiam khawhnak nun nih a kan hruai caah a si. Cucun mah cu phuhlam cu ṭih a nunning cu i hlam lengmang usih law zeidah kan va chuah hnga timi khi ka ruat i India an mifim taktak pa Gandhi nih a rak chimmi cu hlan lio i Hammurabi chan lio i upadi an rak chuahmi mi pakhat kha a ha na khiah sual ahcun a ha pakhat na khiah sual ahcun na ha pakhat khiah ve si lai. A mit pakhat na khuai ahcun na mit pakhat khuai a si ve lai. A kut pakhat na khiah si ahcun na kut pakhat khiah si ve lai ti kha an rak nei. Cucu Gandhi nih Jesuh Khrih cawnpiaknak a rel tikah a duh tuk i aw mit pakhat caah mit pakhat ve, ha pakhat caah ha pakhat ve tiin lehrulnak upadi hi kan hman taktak ahcun vawlei pumpi hi kut ke tlamtling lo lawng te nih a hngah hnga ee ti. Keimah zong nih mi pakhat ka va sual sualnak ka va tuah bantukin ka cungah sualnak tuah a si ve ahcun kan kut cikna, kan mit khoihna, kan ke cikna lawng te ka si. Mipum tlamtling hi vawlei cungah ahohmanh kan um lai lo i kut ke tlamtling lomi lawng te nih vawleipi a hngah cang hnga ti dawtnak a herh ning kha. Le cu tluk in 2017 tiang ka um i thlanglei ah phuhlam ding in ai rem kho lo i ai kawl cuahmah mi kan miphun hawi an um rih. Sihmanhsehlaw an min van chim ko ahcun kan hawipa hi MIT in siangkai chuak ti te kan si. Pastor Ling Naing kan ti. Avaya hi Zion Church pi i mission rian nan tuannak Khito khuami a si. Tlangval si tu Hong Kong ah siangkai lio. Amah hi Khrihfa ṭha a si. Keimah ka umnak Ṭungnge khua ah hin U Thang Ha timi chungkhar an um. Le U Thang Ha te i an pu an pa le nih Khito khua i ummi Pastor Ling Naing te i an pu an pa pakhat khat kha an rak thah bal ti si. An thah bal i an rem i an rem kho lo. An rem khawh lo tikah Khito i Sa Ling Naing te chungkhar nih U Thang Ha te chungkhar kha an rem tik poah a rak thah ve ding khi a lam cu um cang. Cu lio ahcun 2004 2005 ah Dr. Sang Cung Uk Thantlang Baptist Church i senior pastor a rak um i a kan chimmi cu zan i uico a bo deuh paoh le zeimaw thawngpang a theih deuh paoh ah hin a inn thlang ummi U Thang Ha nih khan a lau i meithal pakhat ai lak i a puah tawn ti meithal ai hro tawn. Thah ve man nan ka timh ti pungsan in a thli tein keimah thattu ding zan ṭim ah kan khuachung an rak lut ko tin a ruah le meithal ai lak le inn leng hin meithal hi turdung ma a puah tawn le a caan zan khat le bang cu a kuan a rak rawn rua ti an inn chak ah ka um le ka kawm tang bak khi fut ti bak ah a van kah ko ti. Ka lau tuk i U Thang Ha, ziah meithal na ka kah ka ti. O sazapa, a puah lawng pe ka puah ko cu tin. Ziah na puah lai, ka kawm tang bak ah na meithal kuan rak phan in na hngal lo maw ka ti. Ah, sorry bak si. Zan timi uico bo le thawngpang theih deuh poah meithal kai lak la puah lengmang. Zeicahtiah keimah thattu a thli tein kan khuachung an lut rua ti na ruah peng. Pastor Ling Nai Tungnge khua i Khrihfabu a rak kan tlawn paoh ah hin U Thang Ha cu ai thup. Zeicahtiah a that ve tu ding hna chungkhar an si caah khan. Sihmanhsehlaw ka hei ruahmi cu U Thang Ha te cu zumtu an si lo tikah Pastor Ling Nai nih a pu a pa a rak thattu mi hna pawl kha a zoh tik hna ah dawtnak ten a zoh hna i Khrihfa ṭha si ve hna seh tiah siaherhnak thinlung he a zoh khawh hna mi khi ka tuak tiin ka khuaruahhar. Nizan tini tiang phuhlam ding ah ai tim cuahmah mi miphun lakah Pastor Ling Nai nih a pu a pa a thattu minung dawtnak in a zoh khawh hna i Khrihfa ṭha si ve hna selaw ka biakmi Pathian hi dawtnak Pathian hi hngal ve hna seh ti a duh hna i a ser khawhmi hna kha ka khuaruahhar. Zeicahtiah Jesuh Khrih thawngṭha a rak theih hlan ahcun U Thang Ha thah ve ding in a rak vakvai ve dingmi pa si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a zumhnak in thawngṭha theihnak in Jesuh Khrih misur ruang a simi taktak ah a vai peh tikah a ralpa a pa le a thattu pa kha a dawt khawh i a ngaihthiam khawh i Khrihfa ṭha si ve ding in a siaherh i ka biakmi ka Pathian hi bia ve seh ti sernak thinlung he a chawnhbiak i a zoh tikah hin khuaruahhar lo awk si lo. Thil hme te rak si lo. Phu ai hlam cuahmah mi miphun nih a ralpa kha a thattu pa kha a dawt khawhmi cu amah ṭhatnak si ti lo. Amah thil ti khawhnak si ti lo. Jesuh Khrih a simi kan hrampi ah a nunnak a pe i amah ṭhatnak kha si ti loin Jesuh Khrih i a rami tlinnak le ṭhatnak ai hrawm caah a thattu a ral zong a ngaihthiam khawh. Jesuh Khrih thawngṭha cu kan theih lengmangmi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha cu ral hmanh a kan dawtter khotu thawngṭha a si. Cu thawngṭha kan theih dih khawh nakhnga phuhlam vialte zong a daihtertu le mithah lainawn vialte zong a daihter i ngaihthiamnak nun a kan petu hi Jesuh Khrih thawngṭha lawnglawng a si. Kan upadi hna a si lo. Kan phung le kan phai a si lo. Hremnak zong a si lo. Hrocernak zong a si lo. Ṭhihpheihnak zong a si lo. An kan ṭhihpheih deuhdeuh, kan thin a hung deuhdeuh. An kan hro deuhdeuh, kan ral a ṭha deuhdeuh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngṭha le Jesuh Khrih nunnak in a rami dawtnak nih cun kan nunnak hi a manter dih i hro le cer hau loin, nawl le pat hau loin Jesuh Khrih thawng in ngaihthiamnak kan nei kho. Cu tluk i a ṭhami thawngṭha cu a thei lomi kan miphun hna an tam tuk rih caah zeitindah kan phuan lai? Jesuh Khrih nun he ai pehtlaimi nun kan si dih khawh lo ahcun Jesuh Khrih ah ai pehmi kan si dih khawh lo ahcun kan minung ṭhatnak le fimthiamnak nih hin vawleipi daihnak ding caah a tlinh hrimhrim lo. Kan Khrihfabu ṭhanchonak zong a tlinh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ah kan nun kan peh a si ahcun kanmah ṭhatnak ah si ti loin Jesuh Khrih chungin a rak luangmi tlinnak le ṭhatnak vialte kha kan nunnak ah theipar in a lang lai i a kan that cuahmahmi kan ral zong siaherhnak le dawtnak in thla kan campiak khawh hna lai. Cu tluk i a ṭhami thawngṭha cu Lai miphun nih hngal dih usih, thei dih usih ti hi tuzan ah ka duh ngaingai. Atu ah zan chat pini Kamplad ah mission rian nan ṭuannak nizan ti ni te ah cazin ka zoh i 2019 cazin an chuahmi ka zoh i Khrihfa 16,000 an si. Buddhist 6,000 an si. Keimah kum lio 2015 hrawnghrang ah hin biaknak nih cazin an ka ummi cu Buddhist hi 4,000 hrawng lawng an si. 3,000 in 4,000 kar an si. Atu ah natbata kan timi lawki pawl kha 1,000 hrawng lawng an si cang i Buddhist pawl kha 6,000 an karh cu. Le cu bantukin Jesuh Khrih thawngṭha an cohlan lo ahcun hi phuhlamnak hi zeitik ah khan dah a va dih lai? Sihmanhsehlaw cu lak i a phuai-hlam cuahmah mi a tang rihmi mi lakah Pastor Ling Nain Jesuh Khrih thawngṭha a cohlan hnu ah a pu a pa a that cuahmah tu hna ngaihthiam khawhnak hna khoi kan a lak hnga? An khuachung ah ngaihthiamnak um lo. Sihmanhsehlaw khoika dah cu ngaihthiamnak cu lak? Kan hrampi a simi mitsur ruang a simi Jesuh Khrih ah a nun a peh caah Jesuh Khrih chung i rak luangmi dawtnak le ngaihthiamnak kha a nunnak ah theipar ah a langh caah a si. Kan hrampi a simi Jesuh Khrih ah i peh hna u si law kan tuah khawh lomi thil vialte kan tuah lai i kan ruah kan ruah bal lomi thil vialte hngalhnak a kan pek lai i kan saduh kan thah ngam lomi thil vialte zong amah nih a kan saduh a kan thah piak khawh. Kan i tinhmi vialte zong kan minung sinak nih a phanh lai lo caah Jesuh Khrih chung a rak luangmi tlinnak kan hmuh khawh nakhnga misur ruang taktak a simi Jesuh Khrih ah kan nun peh ko hna u si ti kha tuzan ah duhfak ngai in chim ka duhmi a si. Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Tucaan cu.